muke yo mahoro gita gacenchwire are kintu cy'ubuntu no yimuko mukasheshe no kororo kubanza oshoro wa katano abasalamu no bazomuzigiti rwa katano Christians no barkororo kubanza bashoro wa mukaga baza hasande kushaba ose yo kushaba ruhanga koga ko kuno shomaje kuruhani washomaje na Bible negamba omuntu ogwe owashanga omwiramizo abantu abingi natambura obayine bijere obayine pichi obayine gare atambura astamaha mwanyagwe atande kareba harutari arebo miso ashaba atera kabonero ashaba apraisinga bajya ngumutegera no businge bwa mukama veniwe bajya ngu peace takwenda kureba arabasho acheza no nyina kugambire ito Christians twinebera jiri 10 ebiragiro bishatu nibugamba mbugamba aruhanga kumukundana no kumutina ebiragiro binde byasigara mushanju nibugamba umuntu otarito tarashamba no tarobira mugezwa byona nibugamba umuntu so you should always have some little time waheza kushaba ramusi abantu bache ramusi abantu umuntu wastama nawe deka kustama umuntu okastama nawe for 3 hours otamurebera hamisho otamuramukiza abantu abingi no murura ngo emirimo baburira akwachita kubabura manyo wazo mwiramuzo kurama kushaba ogo muntu warbazo no kumanyo murumo gwawe ogo muntu yo musho warbazo no wakumanyo mushirara kutwara iwo musikazi wo kurondo omushi ogo muntu warbazo no kumanyo mushi wo kwenda now takuma twaza omukuramya twaza heru mutagambira mwiramizo please saze hede chikitano zabantu biruhanga yagambira tokubaza kukunda ruhanga obota karebaga munongo kashoro go muntu okuryarabasho ramusi habantu muganire mushike kandi arihenda mutso yamaramizo mukama nakunda niwe nakunda mukama simu wassalamu alaikum salam osekeho ogani long time muganiro ko kamureka kurgo maramizo no murwashinga imwe bakuchikora tumukashabaga takubasa kuzomwiramizo no wasta marbazo tuwamanya umuntu akanaje ati mbere ngustamira bazo atigara asa tinyoti ndi barbazo nguyu wabo wakabe no konda mutayi wako koye kunda wazomwiramizo umuntu muramusi saideji smiling wale nundi za kurelbazo no umuntu smiling wale banogo musmiling muramusiwo then washora don't rush unless you have an appointment kanti kumanisa ngukora heze kushoma osibe no ramusenzo na kandobe ekizwa najira once in a while ramusi habantu mumanyane mureka kuzomwiramizo rumwe mukashoma mukumara emyaka 10 konka tine bantu bakumanya no hura mbaranga engubambe nanka aferirwe no akanta kumuna cha kustamari no obura anyway nukwenkubereho iwe no berewe